bandu kam kerina Mamre, baik Mamre GBKP Cisalak, bage pe Mamre GBKP i ja pe kam ringan si ikut bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. Sope denga ipeseh kami renungen arah bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas kekelengenNdu banci denga ialoken kami ras ipakeken kami bas geluh kami. Irenungken kami me kataNdu Tuhan, lako banci persiapken diri kami, lako banci muat bagin kami ikut i bas pelaksanaan PA Mamre i bas minggu enda. Ajari kami selalu kuasa ras KesahNdu si Badia si ndemi kami, gelah lit pengertin kami ras kengasupen kami i bas ngaloken ras ndalanken kataNdu i tengah-tengah geluh kami. Enda me pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus kami reh man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, mari sibuka erpalasken 1 Korinti pasal 3, ibenaken i bas ayat 5 seh ku bas ayat 11, kata enda iogeken kami man banta kerina. Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuansa, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuansa ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si mpeturahsa. Si nuansa ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahndu rikutken pendahinna sekalak-sekalak, sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku. Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak harus metenget kuga ia mbangunsa, sebab la lit palas si deban si banci majekken siakaten palas si enggo pajek e, e me Yesus Kristus. Cibarenda me kata Dibata si jadi pengogen guna banci sirenungken arah kata enda. Syalom man bandu kam kerina Mamre. I bas minggu enda jumpa ka kita mulihi, lako banci radu ras kita mempersiapken dirinta, gelah seh paksana ngikuti PA Mamre kita i ja pe kita ringan. Enggo lit persiapen si harus sipersiapken guna dirinta, guna si embarken i tengah-tengah perpulungen Mamre. Tema si ibereken man banta emkapen, nuanken tanggung jawab man anak si nguda. Ngerana kita lebe kerna perpulungen Korinti. Gelah enda me kari palasta lako banci seh kita ku bas tema, ras kai perayakenta i bas kita ngikuti PA Mamre enda tersehi erpalasken kata Dibata enda. Perpulungen si lit i bas Korinti, sada hal si terjadi i je emkapen lit je persoalen. E maka, guna banci erbahanca ertorusen caranta mbahas kata enda, sada hal lebe si bahas kita emkapen kai persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti. Persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti, tentuna bagi sioge i bas kitab 1 Korinti pasal 3 enda, teridah i bas perpulungen Korinti e terjadi je perpecahen. La enda sada arih. La teridah i je kinirsadan arih i tengah-tengah perpulungen e. Jadi kai enda palasna maka la terjadi kinirsadan arih? Ya, tentuna siidah lebe sada hal i bas pelayanen ngembarken Berita Si Meriah i Korinti, lit je empat kelompok si lit i bas perpulungen e. Sada kelompok e me kelompok Paulus, si peduaken Apolos, si peteluken enda Kepas, e maka si peempatken lit kelompok Kristus. Jadi si empat kelompok enda lit dua kelompok si cukup mbelin, e me kelompok Paulus dan Apolos. Jadi alu litna dua kelompok enda, i jenda turah sada persaingan tentuna. Persaingen enda tentuna teridah i jenda e me pengikut Paulus, pengikut Apolos, enda terlalu mengkultuskan tokoh si lit i tengah-tengah kegeluhenna. Tokoh enda e me si mpeseh Berita Si Meriah. Jadi i bas ia mengkultusken kedua tokoh e, baik Paulus ras Apolos, tentuna je lit persaingan, saling enda nuriken kehebaten sang idolana, e me Paulus ras Apolos. E maka i bas litna enda kelompok-kelompok si lit i bas perpulungen Korinti, kelompok Paulus, kelompok Apolos, kelompok Kepas ras Kristus ras si debanna, tentuna kelompok-kelompok enda ia nuduhken uga enda kehebaten kelompokna masing-masing. Jadi adina lit enda saling nuduhken uga hebatna ia, uga ka hebatna sada, uga ka hebatna kelompok si e, pasti lit nge hal-hal si la berkenan i bas perukuren ras perbahanen. Terjadi je perselisihan, terjadi je gesekan, seh maka lanai ersada arih. Kelompok-kelompok si lit i bas perpulungen e enggo nggeluh erbana-bana. Jadi i jenda me peturah persoalen. Kai penyebabna persoalen e terjadi? Erkite-kiteken setiap pengikut dari kelompok masing-masing sudah memfokuskan perhatian mereka kepada manusia. Perpulungen si lit i bas Korinti enda enggo ia bergantung kepada manusia, tapi bukan bergantung kepada Allah, tapi Dibata. Ia mengidolakan ise si nehken Berita Si Meriah ku tengah-tengahna. Jadi, antara Paulus dan Apolos, para pengikutna enda enggo nggeluh saling membandingkan. Si ibandingkenna e, e me kapen kehebaten tokoh masing-masing pengikut daripada kelompok e. Jadi i jenda teridah i bas ia enggo bergantung kepada manusia, berarti dia sudah menggeser posisi Tuhan i bas kegeluhenna, mengabaikan Tuhan. E maka iman yang tergantung kepada manusia, bukan kepada Allah, uga kal pe enda maba persoalan, bahkan perpecahan. Sebab labo arah manusia kita selamat, tapi adi ku manusia kita menggantungkan kegeluhenta, semangatta, keriahenta, pasti lit batasna. E maka terjadi i jenda perpecahan perpulungen. Jadi ngidah situasi si bagenda me Paulus nuriken man perpulungen Korinti e, gelah perpulungen e ula nggeluh membanding-bandingken sada ras si debanna. E maka ijelasken Paulus man perpulungen Korinti e bahwa Paulus ras Apolos enda ia sada aron. Aku nuanca, Apolos niramsa, Dibata si mpeturahsa. Dari pernyataan Paulus man perpulungen Korinti e, dibandingkan dengan kai si ilakoken Paulus dan Apolos, tidak ada apa-apanya dibandingkan Dibata si mpeturahsa e. Uga pe enda perawaten Paulus, uga pe enda perawaten Apolos nandangi perpulungen e, adi labo je lit kuasa Dibata si hadir, pertumbuhan iman jemaat tidak akan terlaksana. E maka nina Paulus i jenda bukan berarti Paulus tidak berguna, Apolos tidak berguna. Dua-duana enda lit manfaatna ku bas kegeluhen perpulungen e. Dua-duana ia sada tim lako banci mbabai perpulungen e lako banci bertumbuh di dalam Tuhan. Jadi usaha si ilakoken Paulus dan Apolos enda, ia sama-sama lako banci mbabai kegeluhen perpulungen e, igiring gelah banci itandaina Dibata e, ras nggeluh i bas Dibata e alu payo. Jadi nina Paulus, labo kami, labo Paulus si utama, labo Apolos si utama, tapi si utama i bas kegeluhenndu emkapen nggeluh kam i bas Tuhan. Jadi i bas kai si ikataken Paulus man perpulungen Korinti enda, enda sada hal guna banci mbabai perpulungen e menyadari kembali gelah banci perpecahan tidak terjadi di Korintus. Jadi i bas fokus utama nggeluh i jenda, fokus utama lako banci ngaloken kata Dibata e bukan terletak di pengkhotbah itu, tapi terletak di bagaimana firman itu berkuasa dan kita terima di atas kehidupan kita, i bas kegeluhenta. Labo kita enda ketergantungan nandangi si mpeseh e saja. Meriah siakap i bas kalak si mpeseh Kata Dibata e. Tapi bukan dia yang utama, tapi firman itu yang berkuasa, yang hidup di dalam kehidupan kita. Jadi gelah ula sempat kita enda salah memposisikan harapan kita bukan kepada manusia, tapi kepada Allah satu-satunya. Enda me si ibereken Paulus man perpulungen Korintus. E maka si peduaken si jadi renungenta e me kap tema nina ikatakenna nuanken tanggung jawab man anak si nguda. Siidah kai terjadi si Korintus enda erbahanca la lit je damai, la lit je ketenangen, tapi nggeluh erkelompok-kelompok. Lit jurang pemisah sada ras si debanna, erkiteken salah fokusna i bas ngaloken Kata Dibata. Sebab kai si ikataken Paulus ndai, adi kita fokus man manusia, kita banci bahaya. Tapi adi fokus kita man Dibata, kehidupan kita akan bertumbuh. Jadi harapen Kata Dibata si ialoken kita i bas kegeluhenta, kita bisa bertumbuh. Labo enda la bertumbuh, tapi bertumbuh kita. Bagi danak-danak, dia ada pertumbuhan ke arah yang lebih dewasa. Iman kita juga seperti itu. Jadi masuk kita ku bas temanta i bas minggu enda, emkapen ikatakenna ndai, nuanken tanggung jawab man anak si nguda. Uga maka anak si nguda enda banci bertumbuh ia, tentu fokus, bawa mereka fokus kepada Allah. Ula fokus ku bas manusia, tapi bawa fokus kepada Tuhan pemilik kegeluhenta. Uga carana, em si jadi perenungen si peduaken enda. Uga kita ngangkai ras ngaloken erbage corak perukuren anak si nguda. Adi ngerana kita corak perukuren anak si nguda, pasti lanai bo seri ras perukurenta. Labo nari siakap pas, ngikutkenca pe siakap mesera. Tapi lako banci mbabai ia nuanken tanggung jawabna e, erguna ia i adep-adepen Tuhan, la banci lang, lit dua si harus sidalinken sebagai orang tua ku anakta. Emkapen ngangkai ia uga sebagai anak-anak si nguda jaman now. I bas ngangkai e, ula kataken, "Bagi aku e min ateku ia," tidak bisa seperti itu. I bas ngangkai e bukan berarti gelah bagi aku enda min biakna, lang. Memang sura-suranta kerina uga maka anakku enda sikap, uga maka ia jore, uga maka tandaina Dibata alu payo. Tapi i bas kita mengerti terhadap anak-anak si nguda jaman si genduari, la pe siakap pas i bas pusuhta. Perkembangan intelektualna, perkembangan uga ia ncidahken sikapna, harus kepeken kita mengerti akan dunia mereka. Selagi itu tidak menggiring mereka ke dalam hal yang tidak baik, harus kita banci mengerti kehidupan mereka. E maka kita harus ngaloken ia. I bas ngaloken ia gualitna e, ini labo gampang, enda la gampang dalinkenca. Ngaloken anak-anak jaman si genduari e, anak-anak si nguda e megati kal bertolak belakang dengan keinginan kita. Tapi rikutken perkembangan jaman, rikutken pola pikirna, rikutken uga ia nggeluh i bas jaman si genduari enda, la banci lang kita bisa mengerti dan menerima mereka. I bas kita mengerti ras ngaloken ia, tentu i jenda me ia uga enda caranta mbabai ia, gelah ertanggung jawab kegeluhenna i adep-adepen Tuhan. Ingat kembali jemaat Korintus. Ketika jemaat itu fokus kepada kehidupan manusia, dia gagal mengenal Allah dengan baik. Akibatna kai? Perjengilen terjadi. Kita pe i bas mbabai anak-anakta enda, la banci lang fokus kita mbabai ia ku bas Dibata. Fokusta nggeluh emkapen labo terjeng doni enda ngenca mbabai anak-anakta sukses secara doni. Tapi uga maka ia erguna i adep-adepen Tuhan, tandaina Dibata e alu payo, cidahkenna kekelengenna man Tuhan alu pas i adep-adepen Dibata. Sialoken, siangkai kehidupannya. Kita enda harus kepeken menjadi teman terhadap anak-anak si nguda enda, bukan sebagai orang yang menghakimi dia sepanjang masa, labo kalak si menolak keberadaanna i bas paksa-paksa kegeluhenna, tapi teman yang membimbing dia, mengarahkan dia, seh maka turah tanggung jawabna. Kerina usaha si ilakoken Mamre man anak, ingat Apolos dan Paulus. Labo bas kami keletak keberhasilen e, nina. Kami enda menjalankan tanggung jawab kami. Kita pe bage sebagai orang tua, kam pe bage Mamre. Ula akapndu arah kinibeluhenndu maka anak-anak e turah tanggung jawabna payo kegeluhenna i bas Dibata. Tapi kam ndalinken tanggung jawab si payo, kerina si mewujudkan keinginan yang baik itu. Ada Tuhan yang berkuasa atas kehidupan anak-anakta. E maka arah bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sidalinken tanggung jawabta sebagai orang tua, gelahna i bas nuanken tanggung jawab man anak-anakta pe banci sikontrol, banci siarak-arak, banci sidampingi, banci sipantau perjalanenna, sibabai ia lako banci isehkenna tanggung jawabna sebagai anak i bas jabu, i tengah-tengah gereja, i adep-adepen Tuhan i bas kegeluhenna. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda lit dua si jadi bahan diskusinta. Si pertama iogeken kami jenda emkapen, adi situasi ras kondisi mendukung, bagilah Mamre ku piga-piga kelompok, empat seh lima sada kelompok. I bas kelompok e bahan ketua kelompok si jadi pemimpin kelompok e, maka benaken sharing arah penungkunen i teruh enda. Sada, sue ras nats oratenta sendah, engkai maka naturah persoalen i tengah-tengah perpulungen Korinti? Akap kami lanai pala ulihi kami ndai i bas penjelasen enggo jelas bahan kami. Fokus kehidupan jemaat kepada manusia. Ketergantungenna ku bas manusia. Manusia memiliki keterbatasan. Adi kita erpengarapen fokus kegeluhenta ku bas manusia, pasti kita kecewa. E maka gelah ula terjadi persoalen perpecahen i tengah-tengah kegeluhenta bagi jemaat Korintus ndai, kita tetap mengarahkan sada pengenenta reh ndahi Dibata. Fokus tujunta i bas ngaloken Berita Si Meriah, labo gelah manusia ermulia, tapi Dibata. Bagem sibahan gelah ula kita bagi jemaat Korintus ndai. Si peduaken. Menurut pengakapndu, engkai maka naturah persoalen i tengah-tengah gereja? I tengah-tengah gereja pe megati keakuan itu muncul. Adi keakuan muncul, mungkin kita mudah melihat kesalahan orang lain, suka menghakimi, bahkan kita siakap si payona. E maka terjadi megati gesekan-gesekan kecil, ntah pe persoalen-persoalen si turah. Tapi lit pe persoalen bukan berarti tidak bisa diselesaikan. Alu litna kita ngikuti PA Mamre enda paling tidak menggiring kita memperkecil persoalen si mbelin e, si kitik e jadi masap siban. E maka selanjutna penungkunen nina, janah kai nge ndia si banci sibahan segelah perpulungen Mamre, Moria Permata, KAKR banci ersada dingen ras-ras ngelai Tuhan. Ciptakanlah suasana Mamre, Moria, Permata, KAKR, Saitun, kita sada ringring i bas Tuhan. Bukan berarti di Mamre, Mamre saja, lit program Moria, iyalah, KAKR e saja la perlu. Kita mementingkan diri kita, tidak. Kita sada ringring i bas Tuhan. Tentuna adi sada ringring kita bas Tuhan, sada ras si deban, saling mendukung kita, uga maka kerina ringring e mehuli i adep-adepen Tuhan. Bagem kita makeken kerina i bas perdalinen kategorial-kategorial si lit i tengah-tengah gerejanta. Endam kata Dibata si banci ibereken kami i bas renungen i bas PA Mamre minggu enda. Mari saling melengkapi i bas PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu si orati kami, Kam si nambahisa gelah banci ipakeken i tengah-tengah kegeluhen kami, terkhusus man anak-anakNdu Mamre kerinana. Pasu-pasu enda ras kerina kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.